Ҫапла пултӑр. Хальхи вӑхӑтра улӑп паттӑрсене ӳстерме май пур-и е ҫук? Улӑпсем пулман пулсассӑн, вӑйсӑр халӑх пулнӑ пулсассӑн, эпир тахҫанах пӗтнӗччӗ. Ӗлӗк хӗрсене суйласа илнӗ ялпа ял хушшинче арҫынсем кӗрешсе хӑшӗ ҫӗнтернӗ, ҫавӑн малтан ирӗк пулнӑ хӗрарӑма суйласа илмешкӗн арӑм тума. Ҫапла пултӑр.